Me jõuame ringiga tagasi nüüd homebaani peale ja ehkki me rääkisime siin siis nähtaval olevatest töövahenditest, on siin terve rida algselt nähtamatud töövahendid, mis on koondatud siia view baani alla. Klikides selle view peal, me näeme, et siin on osad töövahendid siis hallina ja osad töövahendid siis tumedamas trükis, mis siis tähendabki seda, et hallid töövahendid kas siis ei ole hetkel saadaval või on need mõeldud 2D või siis 3D parasjagu millist joonist me hetkel vaatame, vaatamiseks, kasutamiseks. Kui siit nüüd need tulpade kaupa üle käia, siis esimesed töövahendid Previous View, Next View ja Starting View võimaldavad meil siis mudeli vaatesuunda muuta, näiteks kui ma mudelit pööran, kasutades siin paremas ülanurgas olevaid töövahendeid ja mingil hetkel soovin uuesti naasta algsesse vaatesse, siis ma võin klikkida sellel maja ikoonil, aga seda sama teeb ka View baani all olev siis Starting View nupp. Samas see Previous View võimaldab aga mul vaadata jällegi vaadet, mis oli ennem vaate muutumist kehtib. Nii et antud juhul siis, kui ma klikin siin Previous View peal, oli see minu poolt pööratud vaade. Need nupud, see Previous View ja omakorda Next View, mis nüüd on ka aktiivne, et ma saan nüüd hüpata järgmisele vaatele, need on analoogsed siis Undo ja Redo käskudele. Ainult, et Undo ja Redo on mõeldud näiteks kui mingi tegevust teeme objektiga, kustutame seda, või tekstitöötlus tarkvaras mingit teksti kustutame. See Previous View ja Next View, need kehtivad lihtsalt vaatesuundadele. Save View nuppu me juba vaatasime, see võimaldab siis salvestada olemasolevad vaadet, mida me hetkel siin näeme, Views nimekirja. Perspective võimaldab meil siis vaadata 3D mudelit kas siis ristprojektsioonis või perspektiivis. Ma võtan siit kõigepealt ette selle mudeli algse vaate ja seejärel võtan siit perspektiiv, perspektiivvaade või kui see nupp siit välja lülitada, siis on ristprojektsioon vaade. Lisaks on siin võimalik lasta kuvada ka valgusallika poolt heidetavad varje. No siin valgusallikad on valitavad siit nupualt default lights. Siin ma saan valida ka headlamp, mis siis kasutab ühte konkreetset valgusallikat ja võin lasta siis kuvada ka varjud, klikides nupul drop shadows, kuid antud hetkel ei ole sellel siin mingit efekti. Ja võtan siit tagasi siis default lights ja drop shadows lükkan välja. Kuid mõne teise joonise juures, näiteks kui ma avan selle juba tuttava hydrandi siin, Autodesk Design Review ei võimalda korraga hoida lahti erinevaid faile, aga kuna tegemist on äärmiselt ressurssi vähenõudliku tarkvaraga, siis ma võin korraga lahti võtta mitu erinevat design review tarkvara, nii nagu ma praegu ka tegin. Ja kui ma siin nüüd vaatan seda views ja võtan siit nimekirjast nüüd headlamp ja omakorda võtan ka drop shadows, siis ma näen siin, et heidetakse siis sellest mudelist varje ja see varjusuund, seda on võimalik siis omakorda redigeerida, millest mõnevõrra hiljem. See on lisadialoogis. Uuesti tagasi eelmise näite juurde. Teises tulbas on siis võimalik mudelit vaadata kas siis kõikides värvitoonides, color või näiteks grayscale, mustvalksena või black and white, vaen tagasi siin color. Järgmine säte always show markups in color kehtib siis märkuste kohta, märkuste juurde me jõuame hiljem. Coordinate system, kui ma panen siia Linuxe, näitab mul koordinaat telgede 0 punkti, näitab siis ka telgede suunda. Show view cube kehtib siis selle kuubiku kohta siin, kas seda näidatakse või mitte, kadus ära, tuli tagasi. Show hyperlinks kehtib ainult 2D jooniste kohta, seda me vaatame 2D joonise juures. Show canvas background kehtib siis 2D joonise paberi kohta, jällegi kehtib ainult 2D jooniste kohta. Ja snap to geometry, mis võimaldab kinni haarata objektide mingitest punktidest, kehtib jällegi 2D jooniste kohta, sellepärast on see hall. Nii et siin võibolla olekski nüüd paslik korraks minna 2D joonise juurde, ma võtan siit mõne teise vaate lahti, 2D joonis. Ja kui ma nüüd vaatan seda View nupu alt avanevad lisatöövahendeid, siis teatud töövahendid on nüüd aktiivsed, samas teatud töövahendid, mis kehtivad 3D mudelile, on hallid. Ja neid ma ei saa siin jällegi kasutada. Aga mida siin saan näidata nüüd on siis Show Hyperlinks. Klikkides nupul Show Hyperlinks, näidatakse mulle neid objekte erineva värvitooniga, millega on seotud siis mõni veebilehekülg. Näiteks AutoCAD tarkvaras saan ma igale objektile anda mingi hyperlingi, kas siis link veebilehele mõnele tootele või lihtsalt informatsiooniks. Ja kui see TVF-fail on loodud, siis need hyperlingid kanduvad siia TVF-faili üle, saan nende kuva siis sisse välja lülitada ja kui ma hiirega liigun siia peale, öeldakse mulle ka, et Ctrl plus klik avab siis vastava veebilehe. Näiteks olen ma siin liitnud, et näiteks see uks
on Haapsalu uksetehasest. Klikin selle peale, avatakse siis selle uksetehase veebilehekülg. See oleks võinud olla ka välja navigeeritud, milline konkreetne uks. Omakorda siin on näiteks aken, avatakse siis kasutatav akna, tootja veebilehekülg. Ja siin on lihtsalt üks 2D joon, mis siis võib tähistada näiteks mingisugust toru. Klikin jälle ja avatakse siis selle konkreetse tootja veebilehekülg. Ja selle mugavaks teeb just selle hüperlinkide kasutamise see, et ma saan niiviisi väga mõnusalt luua keerukaid disainiprojekte, kus on just oluline see, et nii siin kasutan sellist toodet, siin sellist toodet tellijale või siis see, kellele ma tahan seda näidata. Tema saab tasuta tarkvaraga seda omakorda vaadata. Avab selle faili kõigepealt Design Review tarkvaras ja seejärel saab klikkida objektidel ja need viivad teda siis vastava tootja veebilehele. Nii et see on üks võimalus, miks ma siis võiksin soovida neid hüperlinke kasutada. Aga need hüperlingid võivad olla ka seotud näiteks mõne kontaktidega või siis võivad olla seotud ka failidega serverist, et saan alla laadida näiteks selle ukse või hoopis mingisuguse seadme juhendmaterjali. Nii et võimalusi hüperlinkidega on väga palju. Ja neid hüperlinke saab siis näiteks AutoCAD tarkvaras lisada läbi properties akna. Need hüperlingid siis tõstetakse esile, kui see nupp on sisse lülitatud, siin Show Hyperlinks lähteobjektide värvitoonid tehakse mustvalgseks. Show Canvas Background, selle nuppu abil on võimalik esitada paberilehe suurust üldisest taustast ja Snap-to Geometry võimaldab mul kinni haarata objektide siis nurgapunktidest. Kuid sellest lähemalt siis, kui me räägime töövahenditest, mis kuuluvad siia Markup and Measure alla. Nii et veel kord, Viewpaneli peal olevad töövahendid sõltuvad sellest, kas meil on hetkel aktiivne 2D joonis või siis 3D joonis. Antud juhul see fail sisaldab mõlemat, kuid juhul kui oleks meil ainult üks TV fail sisaldanud seda 2D joonist, siis ma saaksin kasutada ainult kindlaid töövahendeid.